Hello everyone, welcome back to Spectra Magazine. So today we are here with you for the event Creator Honors, and I'm your host Pratiksha Dangol, bringing you again with this red carpet with some exclusive interviews with A-list celebrities, with lots of bloggers related to lifestyle, fashion, beauty and many more. So I hope that you'll stay updated and try to reach out to us as more as possible for new updates as well. So I hope that you'll stick around with me so that we'll play a lot of games with our content creators, with our businessmen, with our entrepreneurs and many more. So keep in touch. Okay, firstly, a very big hello to you. Right? So we are here with our very own host, right? Yes. For Creator Honors. 2024 यो चोटि चाहिँ हामीले फेसन ब्युटी र लाइफस्टाइलको लागि अवार्ड दिइरहेको राइट Okay, so including our audiences, हामीले चाहिँ always तपाईलाई चाहिँ एउटा हुन्छ नि extravagant host भनेर चाहिँ हेरिरहेको छ, right? So if not host, for sure, त्यो त for sure नै हो. So if not MC, भने चाहिँ तपाईले अरू हुन्छ नि प्लेटफर्ममा if you would introduce yourself भने चाहिँ त के हुन्छ होला? Well, I'm a lecturer also. I'm a hotelier as well. So it's not just MC that I do. There are different things that I do, and I enjoy it foremost and fully. So as you know, one of the most popular hosts around the country, across the country, Thank you so much for telling me that. Yeah, that means a lot. The truth, I know. So अरू emerging hoster पनि हुनुहुन्छ होला, just like me, maybe. Yeah, so definitely. if तपाईले चाहिँ कुनै एउटा special message or special tips दिनु पर्यो भने चाहिँ के दिनुहुन्छ होला? Maybe one or two. फिल्ड चाहिँ एकदमै ट्रिकी छ हैन अनि मार्केट फोर्सेसले धेरै गभर्न गर्छ जस्तै अहिले देशको स्थिति ठिक छैन इकोनोमिकली ठिक छैन सो त्यही कारणले गर्दाखेरि हाम्रो प्रोफेसन पनि धेरै फरक पर्न जान्छ त्यो कारणले गर्दाखेरि सो यस्तो टाइममा पनि यदि आफूलाई मेन्टेन गरेर सस्टेन गर्न सक्नुभयो भने चाहिँ इट्स गुड द्याट इज समथिङ भेरी टेक्निकल द्याट नो वान विल टेल यु एन्ड आइ एम टेलिङ इट टु यु Okay, so one last question. This is would you rather go game inside? So would you rather buy an expensive motorbike or a cheap car? So which one would you prefer? Well, I'm a moto journalist. I know auto journalist ho ma. So I have an expensive bike and I have a fairly well-doing car. So yeah, that's about it. Oh wow, both at once. Yes. Wow. Both at once चाहिँ आएको हैन धेरै मेहनतले कमाएको so yes, we should really be. You're an inspiration तर actually भन्नु पर्दाखेरि. Thank you so much. I'm honest. I wish you well. I wish the team well, the man behind the camera well too, and the entire team very well. The gimbal बोक्न धेरै गाह्रो छ. I know that. That means a lot. I know that feedback. All right. Yeah. So thank you so much, brother, for all your patience. Thank you so much. Okay, thank you. Okay, firstly, hello. Hi. Yeah, so हुन्छ नि कतिको इन्जोय गरिरहनु भएको छ त यो इयरको क्रिएटर अनर्समा चाहिँ? I think मैले एउटा फर्स्ट वान मात्रै मिस गरेँ होला एन्ड बिसाइड्स द्याट लाइक म सबैमा अटेन्ड गरिरहेको छु आइम रियली इन्जोइङ यहाँको भाइब फुड एभ्रिथिङ जस्ट मलाई चाहिँ रमाइलो लागेको छ एकदमै डिफ्रेन्ट अप्रोच छ क्रिएटरहरूको लागि चाहिँ अनि सो गुड इभेन्ट फर्स्टली लेट्स गेट टु नो हुन्छ नि हजुरको इन्ट्रोडक्सन है त. ओके Yeah, please go on. I'm Karishma Casey, a content creator, cabin crew, and now new mom. That's Okay, it. oh my god, this is like a shocking part. So most of our audiences might know you, must, funny. So the first question is, so if as Azulia content creation you do like lifestyle blogging or do travel vlogs, like entire, so at sabai kurako inclusivity bhayera. So if not this life, then what would you be doing? Or profession ma janu parda? So my professionally I'm a cabin crew, yours is. So maybe that only. Okay. Yes. So another one, so what is your go-to fashion trend? So after like the comfortable choose गर्नु पर्छ, right? So yeah, go to भन्दा नि I don't like to follow the trends. Okay. Go to चाहिँ हैन which के अरे जुन चाहिँ म चाहिँ कहिले पनि लाउन सक्दिनँ होला भन्ने चाहिँ polka dot and stripe वाला fashion. Okay. Yeah. I could never pull off जस्तो लाग्छ मलाई त्यो dress चाहिँ other than that anything comfortable. Yeah, that is it, and I hope you are enjoying the show. Yes, I am. So I will let you enjoy the show more. Yes. Okay, thank you so much for joining. Thank you. Yeah. So what do you do for your living mostly? So mostly I take a lot of photos, Okay. posted on Instagram, and besides that I have a business. I have a cocktail bar in Thamel. So Okay. An entrepreneur. yes. And Okay. I've recently finished my bachelor, so I'm going to do my master's above. Okay, so a quick compliment. Your makeup looks amazing. It looks like really So nice, gorgeous. gorgeous. Thank you. Yeah, even though close up company, it looks like
It's Wow. really sparkling. Thank you. Yeah, so can we get to know, your 3 makeup products that you cannot go without and a woman must have? So for me personally, it's a lip gloss, number 1. Okay. Number 2, lip liner. And number 3 would be lashes. Okay. So what are your upcoming plans? Personally, ni kura garnu parda. Upcoming plans, I think I wouldn't want to say it because it's a secret. Okay. All right. Yeah. So the last one, personally, ni jaam haina. So what is that one personality in a man that is like a big no for you, that triggers you the most? Okay? Maybe a red flag kind of thing. One quality. I think disrespectful or Okay. any narcissistic. Okay. And what is that one plus point a man should have? One Nikki. Respect. Okay. Yeah, that was like really logical. All right. So thank you so much for Thank you joining. for having and- me. All right. Thank you. Hi there. How are you feeling at this event? Firstly. I'm feeling very good, amazing. Ramailo bhairaacha. So firstly, let's get your introduction either. So my name is Bhavna Regli. I am permanently from Novel Parasi and Okay. living here at New Manesar. I am a full-time employee and a part-time content creator. All right. So as I know कि हुन्छ नि हजुर कन्टेन्ट क्रिएसनमा चाहिँ मेकअपतिर ब्युटी एन्ड मेकअपतिर लाग्नु भएको छ. Yes, सो yes. लेट्स आस्क 2 questions to you है त. So the first question is, what are the 3 makeup products that a woman must have? I think lipstick, Okay. mascara, and blush. Amazing. These are like हुन्छ नि instant changers. Yes, होइन yes, त? yes. Okay, so the another question is, त्यो चाहिँ अलिकति पर्सनल छ आफ्नो बारेमा है त. So what is that one personality that is a big no in a man, that triggers you the most in a man? I think the एकदमै हाई-फाई वाला अलिकति रफ टप खालको मान्छे चाहिँ मलाई अलिक ठिकै मान्छे लाग्छ. आई लभ जेन्टल खालको म्यानहरू. Okay, so gentle as in like 3 qualities that a man must have. आफ्नो एक्सपेक्टेसनमा भन्दाखेरि चाहिँ के होला त त्यो? Educated, Oh, okay. first, tall, second, Okay. and a great sense of humor. Okay, that's amazing, and I really had fun तपाईँको थ्रुबाट पनि कुराहरू सुन्दा. So I hope you are enjoying the show. And Yes. yeah, I'll just let you enjoy it more. Sure. Thank you. Okay, thank you. Hello, how are you? I'm Also, good. and yeah, are you enjoying the show? Yeah, एकदमै. Yeah, so firstly हाम्रो audienceहरूलाई आफ्नो introduction दिइदिनुहुन्छ कि? So म चाहिँ वर्षा श्रेष्ठ, content creator. Content creator in terms of? Many might know, but yeah, still. फन्नी नै भन्ने त मेरो जर्नल छ. Okay, comedy. हजुर. हजुर. कमेडी या. Okay. कमेडी भन्दा ठ्याक्कै हुन्छ हैन. Yeah. So mostly चाहिँ हाम्रो लाइफस्टाइलको हुन्छ नि आफ्नो लाइफ रिलेटेड कुराहरूमा चाहिँ तपाईँले केमा बढी फोकस गर्नुहुन्छ, सो द्याट इभ हुन्छ नि कुन भिडियोजहरू कुन टाइपको जन्डर भिडियोजहरूले चाहिँ हाम्रो अडियन्सलाई चाहिँ अलिकति हाइपअप गर्न हेल्प गर्छ हजुरको भिडियोजले? मेरो या लाइफस्टाइल होला. हजुर कस्तो टाइपको मेबी? म त प्रायः जस्तो लाइक अब लाइफस्टाइल भनेको कुनवाला केलाई भन्ने होइन. हजुर. मैले चाहिँ प्रायः जस्तो अब त्यो पर्टिकुलर यही भनेर बनाइरहेको हुँदैन. हजुर. मेरो मिक्सडवाला हुन्छ. कहिलेकाहीँ फन्नी कन्टेन्टहरू आउँछ होइन. हजुर. अनि कहिलेकाहीँ चाहिँ अब त्यही अब फेसन, अब गेट रेडी विथ मी भनेको फेसनै भन्ने होला होइन. हजुर त्यस्तो त्यस्तो हुन्छ अब. हजुर. अब तपाईँले त कमेडीतिर गइराख्नु भएको छ, एउटा इन्टरटेनमेन्ट फ्याक्टरतिर गइराख्नु भएको छ नि त. सो इट इज सेड द्याट मान्छेलाई रुवाउन चाहिँ सजिलो छ तर हँसाउन गाह्रो छ भन्छ नि. सो अब तपाईँले हँसाउने प्रयास गर्दै हुनुहुन्छ होइन आफ्नो अडियन्सहरूलाई भने. हुन्छ नि कहिलेकाहीँ चाहिँ अब मेबी अडियन्सहरूबाट चाहिँ कस्तो रियाक्सन आउँछ त? लेट्स नो अबाउट दिस पनि. अहिलेसम्म त हँसाउन खोजेकोमा सबजना हाँसिराखेको छ. ओके सक्सेसफुली. अनि अब कुनै कुनै चाहिँ कसैले चाहिँ अब त्यो बुझ्दैन होइन. ओके सेन्स अफ ह्युमर हुँदैन मेबी. होइन सेन्स अफ ह्युमर भन्दिनँ, सबैजनामा हुन्छ होइन त्यो कुरा Okay. चाहिँ होइन. तर मैले के बोल्न खोजिरहेको छु उहाँहरूले चाहिँ मैले बोल्ने तरिका चाहिँ हाम्रो अब हुन्छ नि उहाँले बुझ्ने तरिकाले मैले बोल्नु नसकेको होला सायद. ओके हजुरले पोर्ट्रे गर्न त सो त्यही बेला चाहिँ उहाँहरूले अलिकति अब त्यो कन्सेप्ट बुझिदिनु हुँदैन अथवा मैले उहाँहरूलाई बुझाउन सक्दिनँ. ओके. अनि त्यो बेला चाहिँ अलिकति मैले राम्रो गरेर भएको जस्तो लाग्छ. Okay, so if not in an entertainment sector भने चाहिँ तपाईँलाई अरू कुनमा ट्राई गर्न मन छ? Maybe makeup कुनै नयाँ? Okay, makeup, that's new है. So okay, the last question to wrap up है. हजुरलाई चाहिँ अब what is that one personality in a man that triggers you the most, which is like a no for you?
आफ्नो पर्सनल चोइसमा चाहिँ कुनै एउटा होला लाइक मेबी रेड फ्ल्याग अर समथिङ त्यो कतिवटा छ होइन द मेन वान कि एकदमै मेन that चाहिँ should be a no मलाई वाला. अलिकति त्यो धेरै गर्नेवाला मन पर्दैन अलिकति हुन्छ नि मै हो अरू त सबै, immature maybe इमेच्योर भन्दा नि अब मै हो अब सबजना झारपात म ठुलो मान्छे त्यस्तोवाला टाइपको हुन्छ नि। egoistic. हो त्यस्तो चाहिँ मन पर्दैन अरू त सबैजना ठिकै लाग्छ Okay, yeah, that was all it, and I hope you're enjoying the show, Pani. I hope, and I send you best wishes, दिन चाहन्छु for the upcoming project. Maybe तपाईको केही आइराको नै होला for sure. आइरहेको छ फिल्म Okay, let's talk about this. के आइरहेको छ त? Yeah, upcoming project चाहिँ के छ त? हाम्रो Slight अब entire त होइन तर slight hint हाम्रो audience-लाई. स्लाइड भन्दा नि म बिग हुने भन्छु Okay, no any हामी देखिको सुट गरिरहेछ सङदेखिको okay film. Yeah, so we will be हुन्छ नि एउटा एक्साइटमेन्ट लिएर नै हेर्नेछौँ ओके वेन एउटा अडियन्सको सपोर्ट त फर स्योर हुने नै छ या सो थ्याङ्क यू सो मच एन्ड बेस्ट विसेस फर द फ्युचर थ्याङ्क यू ओके हेलो फर्स्टली Hello. अनि लेट्स इन्ट्रोड्युस योरसेल्फ प्लिज I'm Julian Shetty. By the way, I'm a content creator. Sometimes YouTube ma पनि active हुन्छु. ओके Yeah, that's it. ओके कन्टेन्ट क्रिएसन इन टर्म्स अफ कुनै एउटा पर्टिकुलर जनर मेबी त्यस्तो मेरो genre छैन, म सबै genre बनाउँछु. It might be sad, emotional, funny. म सबै genre-मा चाहिँ I'm like a versatile person भनौँ न. ओके सो यति धेरै जनरहरूमा तपाईँले बनाउनुहुन्छ सो अडियन्सले धेरै मन पराउनु भएको चाहिँ कुन रहेछ Actually, when I was in TikTok, त्यतिखेर चाहिँ मान्छेले I used to make on the lines-हरू भन्थेँ मैले. ओके They used to appreciate that अनि मान्छेहरूले धेरै त्यो युज गर्थ्यो अनि त्यो चाहिँ धेरै मन पराउँथ्यो पछि चाहिँ अहिले टिकटक ब्यान हुँदै गर्दा चाहिँ अहिले मान्छेहरूले त्यो चलाउँदैन मेबी भनौँ इन्स्टाग्राम या इन्स्टाग्राममा चाहिँ रिल्सतिर यस्तो हो रिल्सतिर भन्दाखेरि हाम्रो नेपाली अडियन्स त्यति एक्टिभ छैन जस्तो लाग्छ मलाई इन्स्टाग्राममा या ओके रिल्समा चाहिँ नेपाली अडियन्स त्यति एक्टिभ नभएर चाहिँ कन्टेन्ट चेन्ज गर्नुपर्ने हुन्छ कहिलेकाहीँ चाहिँ बिकज इफ यु लाइक स्टिक टु वान कन्टेन्ट होइन त्यसमा चाहिँ राम्रो इङ्गेजमेन्ट हुँदैन त्यही भएर चाहिँ यु हेभ टु लाइक चेन्ज अकर्डिङ टु द सिचुएसन Okay, so apart from your career, apart from your job, what are the hobbies that you do in your spare time? I like gaming. Okay. मलाई गेमिङ मनपर्छ Okay. त्यसबाहेक I like working out अरू त त्यस्तो केही I was छैन expecting singing from you. Oh, I don't know why, but the way होइन you spoke, यस्तो हो खासमा maybe your hobby. Maybe your hobby. होइन हबी चाहिँ होइन मान्छेहरूले चाहिँ मेरो लाइक भोइसलाई मन पराउँछ अनि Okay. त्यही भएर चाहिँ they expect Maybe me to sing. including me, अब त yeah, starting में Yeah, I yeah, was हुन्छ नि क्वेसन सोध्न बित्तिकै सिङ्गिङ भन्नुहुन्छ जस्तो चाहिँ लागेको थियो बट आई थिङ्क यु सुड मैले ट्राई चाहिँ अहिलेसम्म सिङ्गिङ चाहिँ गरेको छैन ओके तर पिपल एक्सपेक्ट मी टु सिङ तर मलाई चाहिँ राम्रोसँग सिङ्गिङ चाहिँ आउँछ तर यु सुड ब्याड सिङ्गर You should, for sure. Okay, so the last question. So, would you rather choose between two? Would you rather choose to get an expensive ride or a cheap car? Cheap car ki expensive bike. expensive bike. I'm more into bikes actually. Okay. Yeah. Yeah, that was like Guessing wala. यस्तो हो खासमा I can sell my expensive bike and buy a new car. oh cheap car. No, newer car because my bike is expensive na. Okay, smart, huh? Yeah. Yeah, so that was all it, and I hope that you'll again enjoy the show. Yeah, sure. Right? Alright, thank you so much for being here. Okay, hello, firstly, you're Hi. looking gorgeous. Thank Starting you. when I say honestly. And the next thing is, I really enjoy watching your contents. It's like really fun, yeah. So let's get your introduction. Firstly, Thori. Hi, my name is Suruchi Buratagi and I love Yeah. making contents. Okay, and you really love entertaining our audiences, Yeah. for sure. So हजुरको content creation बाहेक चाहिँ हजुरले केसमा इन्भल्भ हुनुहुन्छ त? Okay, so मेरो चाहिँ बिजनेसहरू छ Okay. टाचिज भनेर टाचिज ब्याग टाचिज स्टुडियो Okay. अनि अथिना टायर्स भन्ने पनि छ सो त्यही 2-3 बिजनेसहरूमा इन्भल्भ छु अनि साइड बाई साइड कन्टेन्ट क्रिएटिङ पनि गरिरहेको छु Okay, so have you ever tried being a makeup artist?
Something like that? Because the makeup looks so good. I swear. It's like so smooth कि अगाडिबाट हेर्दाखेरि पनि yeah, so त्यही भएर सोधिहालेको अब content creation त apart okay yeah sure तर idea चाहिँ right sure maybe yeah so if you have to switch any profession हैन if in case if को condition मा चाहिँ भने which profession would you like to go for यो त पुरै यस्तो गाह्रो I know एकदम quick के quick हो any profession डक्टर oh wow personality लाई पनि अलिकति match हुन्छ जस्तो लाग्यो हुन्न चाहिँ पर्छ होइन like this because you look innocent के अनि doctors are like really हुन्छ नि एउटा professional innocent नै देखिनुहुन्छ है तपाईँ honestly भन्नुपर्दा alright so अर्को भनेको हुन्छ नि आफूलाई हाम्रो पर्सनली कुरा त हल्का so what is that one quality in a man that is like a big no for you that triggers you the most एउटा red flag भनेर हुन्छ this is like something that a man must not have भन्ने खालको what is that one quality म्यानमा भन्दा पनि मलाई इन्डिभिजुअल म्यान वुमन जो भए पनि एज अ पर्सन चाहिँ मलाई मान्छेलाई त्यो इक्वल ट्रिटमेन्ट दिँदैन नि डिसरेस्पेक्ट गर्ने अलिकति इन्क्लुडेड फिल नगराउने टाइपको त्यस्तो बारेहरू चाहिँ एकदमै मन पर्दैन त्यो चाहिँ एज अ इन्डिभिजुअल नै रेड फ्ल्याग that's such a good point के खास गरी हैन हैन जुन चाहिँ भन्नुपर्ने थियो जुन चाहिँ मान्छेले सुधार्नु पर्छ if they have है त yeah so thank you so much for joining here यतिको लागि really nice talking to you Right. Okay, bye-bye. Hello, firstly. Hi. So would you like to give your introduction to our audiences? Namaste, my name is Shrestha, filmmaker and content creator. Okay, nice. All right. So, हजुरलाई चाहिँ आफ्नो पर्सपेक्टिभमा हुन्छ नि यो क्रिएटर अनर्स जस्तो इभेन्टहरू चाहिँ किन इम्पोर्टेन्ट छ जस्तो लाग्छ अहिले एज अ कन्टेन्ट क्रिएटर मोस्टली As a content creator, so त्यो क्रिएटर अब नयाँ जो पनि आइरहनु भएको छ उहाँ कन्टेन्ट क्रिएटरहरूलाई चाहिँ एउटा काइन्ड अफ मोटिभेसन जस्तो लाग्छ ओके सो टु क्रिएट मोर एन्ड टु किप अन डुइङ मोर जस्तो अनि एउटा प्लेटफर्म पनि हो जहाँ चाहिँ कनेक्सन्सहरू बिल्डअप हुन्छ ओके र एज यु मेन्सन कि हजुर फिल्म मेकर हुनुहुन्छ सो अहिलेको अपकमिङ प्रोजेक्ट्सहरू चाहिँ के आउँदैछ सो द्याट हाम्रो अडियन्सलाई पनि अलिकति आइडिया होस् सो मेरो चाहिँ अब फिचर फिल्म सुट हुँदैछ सो अब केही महिनापछि डेट अनाउन्स हुन्छ ओके केही दिनमा ओके सो फिल्म मेकर एन्ड कन्टेन्ट क्रिएसन चाहिँ तपाईँको अहिलेको लाइफस्टाइलमा हजुर हजुर हुनुहुन्छ राइट सो एउटा क्विक क्वेसन हो वुड यु रादर वाला राइट सो वुड यु रादर हुन्छ नि चुज एन एक्सपेन्सिभ मोटर बाइक कि अ चिप कार इन योर पर्सपेक्टिभ पहिले त चिप कारै हुन्छ safety. Okay, yeah, that's great. Yeah, amazing. We will be waiting for your upcoming project for sure after maybe few months. Something as an audience. Yeah, thank you so much and best wishes future. Hello, Vikas ji. Hello, hi. एकदम ठिक छ भाइ कपाल मिलाउँछु Are you kidding? No, I know the interview neighbors. We are not going to cut this part. Okay, sure. So, तपाईँको विचारमा चाहिँ अब हुन्छ नि as being involved in so many हुन्छ नि fieldsहरू आफू पनि हुँदाखेरि सो यस्तो हुन्छ नि क्रिएटर अवार्ड्सहरू क्रिएटर अनर्सहरू चाहिँ तपाईँलाई किन इम्पोर्टेन्ट छ जस्तो लाग्छ मोस्टली यस्तो अब जुन टाइममा हामीले एज अ मोडल काम गऱ्यौँ होइन त्यो टाइममा यस्तो टाइपको प्लेटफर्महरू थिएन त्यो कुराहरू अहिले एकदम मिस हुन्छ मलाई किनभने यस्तो खालको इभेन्टहरू भए भए यसरी चाहिँ यो मिरा फिल्ममा एज अ इन्फ्लुएन्सर काम गर्दा एज अ मोडल काम गर्दाखेरि चाहिँ होइन अवार्ड पाउँदाखेरि मोटिभेट पनि हुन्थ्यो अझ राम्रो केही गरौँ भन्ने लाग्थ्यो होला सायद अब त्यो हामीले पाएनौँ त्यही पनि अब अहिले जति पनि यङ जेनेरेसनहरूलाई यङ ट्यालेन्टहरूलाई चाहिँ यो क्रिएटर्स अवार्ड जसरी उनीहरूलाई चाहिँ एउटा प्रोत्साहन दिइरहेछ नि ल अब केही गर्नुपर्छ है भनेर राम्रो राम्रो कन्टेन्टहरू बनाएर होइन भिडियोहरू क्रिएट गरेर एज अ ब्रान्डसँग एसोसिएट भएर काम गरिरहेछ यस्तो इभेन्टहरू चाहिँ मोस्ट इम्पोर्टेन्ट र भइरहनुपर्छ जस्तो लाग्छ मेरो टाइममा चाहिँ नभएर मिस भइरहेछ मिस गरिरहेछ ओके सायद तपाईँको टर्नमा पनि भइदिएको भए अलिकति मोटिभेट हुनुहुन्थ्यो होला मेबी रिइन्फोर्समेन्टको तरिकाले अलिकति बढी मेहनत गर्थ्यो होला मेहनत त नगरे होइन यस्तो चिजहरूले हौसला दिन्छ नि त ल म चाहिँ ल मैले बेस्ट मोडलको अवार्ड पाएँ अरे होइन बेस्ट चाहिँ डान्ससँग पनि चाहिँ इन्भल्भ भएर काम गर्दाखेरि चाहिँ मैले चाहिँ अब एज अ मोडल अवार्ड पाएँ भने त त्यसले त मोटिभेट गर्छ अझ राम्रो गर्नुपर्छ है यो फिल्डको लागि केही गर्न सक्दो रहेछ मैले भने जस्तो इन्करेज हुन्छ नि त सो त्यसले गर्दाखेरि चाहिँ यहाँ डेफिनेटली मिस भइरहेको छ
अलराइट सो अहिले तपाईँको यो इन्डस्ट्रीमा चाहिँ अपकमिङ प्रोजेक्ट चाहिँ के चल्दैछ त त्यसमा हाम्रो अडियन्सलाई पनि यस्तो नर्मली म चाहिँ अब कमर्सियल फोटोग्राफी पनि गर्ने भएर आर्ट सुटहरू भइरहेको हुन्छ अब आज पनि मलाई कतिखेर म बिजी हुन्छु थाहा छैन भर्खर एउटा बाल्ट्राको प्रोडक्ट मैले तिमीलाई देखाएँ होइन अब अहिलेसम्म मेरो काम थिएन मेरो भोलि सुट छ भने चाहिँ यसरी किनभने कतिखेर काम आउँछ अनि अब कतिको रस हुन्छ नि एजेन्सीहरूले पनि कति एडहरू चाहिँ हामीले प्लानिङ गरेर 1 विकदेखि नै ल मिटिङ बसेर यस्तो टाइपको सर्टहरू लिने प्लानिङ हुन्छ कति चाहिँ अब लास्ट मिनटमा रस भइरहेको हुन्छ अनि एड रिलिज गर्न परिहाल्छ नि त्यसले गर्दाखेरि चाहिँ एकदम क्विक कामहरू पनि हुन्छ अब त्यही हो बाल्ट्राको सुट गर्दैछु ओके सो अब आफ्नो करियर माथि जाँदै गर्दाखेरि आफू पनि त्यति नै बढी बिजी भइन्छ स्पोन्टानियस हुनुपर्छ होइन सो त्यस्तो केसमा चाहिँ कसरी हुन्छ नि मल्टिपल कुराहरू आइरहेको हुन्छ सो कसरी चाहिँ ह्यान्डल गर्न सकिन्छ त मेनली हाम्रो अडियन्सहरू हुन्छ नि इमर्जिङ युथ्सहरूलाई मेबी इफ यु क्यान गिभ अ टिप यस्तो हो नर्मली आफूले आफूलाई हेर्दा जहिले पनि राम्रो लाग्छ होइन त्यो अरूले मूल्याङ्कन गर्ने कुरा हो होइन नर्मली चाहिँ कस्तो हो नि अब अहिलेको जेनेरेसनमा के देखिरहेको छ भने एज अ मोडल म काम गर्छु भनेर आइरहेको हुन्छ अनि त्यसपछि उनीहरूले चाहिँ काम नपाउँदाखेरि ला म यो फिल्डको लागि होइन मैले त काम पाएन उनले चाहिँ पाइरहेको छ अलिकति जेलसी बढी हुन्छ कि सो त्यो चिजहरूलाई चाहिँ बिर्सेर होइन हामी चाहिँ यस्तो खालको इभेन्टहरूमा पार्टिसिपेट भएर जति नेटवर्क हामीले बढाउँदै लिएर जान्छ नि त्यही अनुसारले हामीलाई अफर र कामहरू आउने भएर हामी चाहिँ मलाई अफर आएन भने निराश हुने होइन कि हामी चाहिँ टक्क मिट एन्ड ग्रिटहरू गरिरहनु पऱ्यो मान्छेहरू भेटिरहनु पऱ्यो होइन अनि आफू चाहिँ डिजिटल प्लेटफर्ममा चाहिँ अलिकति इन्गेज भएर आफूलाई देखाइरह्यो भने अभियसली आउँछ मेन चाहिँ प्यानिक नहुनु नै भन्छु कि म किनभने म नि प्यानिक भए आज लगभग 20 इयर्स प्लस भयो फिल्ममा काम गरेर म पनि हुँदैन थिएँ होला होइन एउटा पेसेन्स भन्ने चिज चाहिँ चाहिन्छ त्यो सबैमा हुनु जरुरी छ या थ्याङ्क यू सो मच तपाईँको एडभाइसले चाहिँ फर स्योर हाम्रो अडियन्सहरूलाई पनि अलिकति हिट हुन्छ होला अलिकति हेल्प हुन्छ होला एन्ड या इन्जोय द सो थ्याङ्क यू फर जोइनिङ मी थ्याङ्क यू ओके फर्स्टली हेलो Hi. हाउ आर यू फिलिङ डिड यू इन्जोय द इभेन्ट Yeah, I really enjoyed the event. It was like so wholesome and like amazing. Alright, so would you like to give a short introduction about yourself? So okay, hi, I'm Siddhartha Tamang, aka Sid, and I'm a content creator. Okay, so content creation in the field of In the field of lifestyle and beauty and fashion as well. Okay, so as being a fashionista, who are you wearing today? You look like glamorous. No, this is a local designer that I found. So yeah, this is a local designer. Alright. Not a designer, but it's a local designer. So I must say, I definitely must say, you have like a really gorgeous skin, like really smooth. Thank you. It's any Korean glass skin kind of. So I would really like to know your skincare routine, and so do our audiences. So skincare routine, Manda, I take really good care of my skin. So my skincare routine is toner, essence, and like serum, moisturizer, and sunscreen, all from brand Anua. Oh wow! And what is your most essential product? So my must-have, most essential product is toner pads. Okay, all right. So one last question for you. So, you know, which one would you choose? Either between two, expensive car ki, expensive bike ki, cheap car. Which one would you go for? Expensive bike. Yeah. Do you own it? Yeah. I love bikes. I think you are in the process of owning it. Yeah. Yeah. Which one? Shall we know that? I really love Kawasaki and Yamaha R6. So probably in future. I hope you get the sponsorship. Thank you. Alright, thank you so much for Thank joining. you. Okay, hi Aishma, how are you doing as a एकदम राम्रो रमाइलो भइरहेछ इभेन्ट कस्तो लाग्यो त डिड यु इन्जोय Yeah. I know है so you are a runway model I know you are a winner of model hunt पनि हैन so अब introduction त दिन खासै नपर्ला but still है त so what do you do for living अहिलेको लागि freelance modeling. Okay, freelance modeling. So आफ्नो collaboration मा चाहिँ you know हुन्छ नि यो फिल्डमा आएपछि त अब collaboration गरिराख्नुपर्छ so कुन चाहिँ फिल्डमा maybe productsहरू भयो makeup skincare or you know runway modeling त्यसमा चाहिँ कुनमा body active हुन्छ म चाहिँ रनवेमा नै एक्टिभ छु कोलाबोरेसनहरू पनि ड्रेसेस या सुट्स एन्ड रनवे नै भिडियोज Okay, all right. So, afno बारेमा है त. So, what are those 3 makeup products that you cannot go without? Lip gloss, mascara, and then confident. Yeah, that was like a tricky answer, right? Yeah, that was gorgeous. अनि अर्को भनेको you know अब आफ्नो पर्सपेक्टिभले हेर्नुपर्दा चाहिँ अब हुन्छ नि एउटा म्यानमा आफूलाई हुन्छ नि लाइक अ रेड फ्ल्याग चाहिँ के होला त्यो एउटा द क्वालिटी इन अ म्यान विच इज अ बिग नो फर यु
Smile. Smile. Yeah. So you don't like a guy smiling. I like guy who smile. Okay, with smile. Yeah. Okay, so what do you like in a man? What do you do not like in a man? Oh my One god. quality this that is is like so no. tough. हुन्छ नि एउटा. Okay, so if he has this quality, then he is a red flag भन्ने खालको. Unapproachable. Okay, unapproachable. That was really good. Okay, so our last question is then. So would you rather choose an expensive bike or a cheap car? Bike. Okay, expensive bike. Yeah, bike. That was considered Yeah. luxury to side, man. All right, so that was all it, and thank you so much for joining. Yeah, you Right? look so pretty. And you too. Bye. You too. Okay, welcome back, our pageant queen. Thank you. I'm pretty sure you don't need an introduction. Right? I'm a Supernational finalist as well as first runner-up. Yeah. All right, so अहिले life कस्तो भइरहेछ after Supernational को pageant पछि? Well, it's going great. Smoothly नै गइरहेछ. It's beautiful. Like I live my life to the utmost, fullest each and every day. So it's going pretty nicely. So what have you been doing these days for a living? भनौँ न एउटा profession को हिसाबले. So, as you all guys know, ki don't know, I'm a theatre artist. I'm a theatre actor as well. So, I'm doing this movie, Ramayana. So, यो चाहिँ भाद्र 21 मा आउँदैछ. So, yeah. यो चाहिँ मेरो मुभी आउँदैछ भाद्र 21 मा. So, please हेरिदिनु होला. So, yeah. Looking forward to you all as well. फ्युचरमा एक्टिङ तिरै हजुर. यहाँले त्यही पार्ट लिइदिनु भएको छ हैन. सो अब हुन्छ नि हामीले अब तपाईको पर्फर्मेन्स डेफिनेटली देखिहाल्यो सुपरनेसनलमा हैन. सो अरु पनि फर्दर पेजेन्ट्समा जाने प्लान छ त? मेरो अहिले अहिलेसम्म चाहिँ त्यस्तो पेजेन्टमा जाने प्लान चाहिँ छैन. But then let's see where the road takes us. So I'm just going with the flow in life, you know. It's like अहिले चाहिँ एक्टिङतिर चाहिँ बढी फोकस छ भनौँ न. सो Yeah. एक्टिङ अहिले पेजेन्टलाई छ हल्का साइडमै मेबी. साइडमै छ अहिले. ओके अलराइट. सो हाम्रो अहिले हुन्छ नि अब एक्टिङ फिल्ड त भइहाल्यो होइन. सो आफूलाई अलिकति च्यालेन्जिङ होला कि भन्ने कुनै केही फ्याक्टरले अफेक्ट गरिरहेको छ त? फिल्म इन्डस्ट्रीमा चाहिँ च्यालेन्जिङ भनेको चाहिँ अब इट्स मेन भनेको इन्डस्ट्रीमा छिर्नु नै सबैभन्दा च्यालेन्जिङ कुरा हो होइन. छिरेर एकपल्ट इस्टाब्लिस भएपछि चाहिँ इट्स लाइक त्यो एउटा स्टारडम हुन्छ नि. इफ त्यो स्टारडम पाएपछि त्यो स्टारडम मेन्टेन गर्न चाहिँ इट्स लाइक इट टेक्स लट्स अफ वर्क एन्ड देन इट्स टु मच प्रेसर हुन्छ नि. सो या द्याट्स त्यो एउटा मेन्टेनेन्स चाहिँ एकदमै गाह्रो हुन्छ जस्तो लाग्छ. प्लस त्यही हो, लाइक आई लभ एक्टिङ, आई लभ it's my motto is to be is to live many lifetime in one lifetime. So yeah, I mean, okay, that's so it. as being a pageant girl हामीले त्यहाँबाट हुन्छ नि चिन्दै गएको भएर पनि you left a great mark हैन एउटा पेजेन्ट इन्डस्ट्रीमा पनि. सो कुनै इमर्जिङ हाम्रो यङ युथ्स मेबी अब पेजेन्ट्रीमा जान मन लागिरहेको छ भने चाहिँ एउटा सानो आफ्नो तरिकाले टिप दिनु पर्यो भने चाहिँ what would it be? Don't doubt yourself. Just if you like something, if you want to pursue something, then just go for it. Don't think about anything. Just go for it. That's Go it. with the flow. Go with the flow. Yeah, that was amazing. Thank you so much. Thank You you were, like, so really much. interactive. Thank you. Thank you. Thank you. I hope that we meet again and again like Yeah, this. Right? we will surely. Sure. Thank you so Thanks. much. Bye. Hello, firstly, how are you? Hi, I'm good. How are Event you? yeah, I'm good as well. So event was not enjoyment for it. It was really fun. Yeah, lots of fun. We got to see like who won and everything. It was Okay. really good. That's like really interesting. Yeah. So would you would you love to introduce yourself to our Yeah, audience? sure. Hi, I'm Suraksha. I'm a singer, and I don't think I have anything else to say. Oh, no. I'm a singer. That's it. Yeah, so beauty and makeup ma katiko engagement छ त? थोड़े, not too much. Okay. But I don't do like makeup daily basis now. Okay. I just do it when I have to attend events and shows or it's hot by name. So yeah, a little bit I must say. Okay. So as हुन्छ नि एउटा इन्डस्ट्रीमा आइसक्नु भएको हिसाबले पनि so why do you think this हुन्छ नि यस्तो इभेन्ट चाहिँ why is it important जस्तो लाग्छ आफूलाई? मैले चाहिँ honestly up and the bike I have never seen like influencers or like अलिकति हुन्छ नि
प्लेटफर्म दिने ओर एउटा नेटवर्क गर्ने ठाउँ ओर अलिकति प्रमोट गर्ने एरिया चाहिँ अरू कसैले गरेको छ जस्तो मलाई चाहिँ मैले चाहिँ देखेको छैन It's motivating पनि या अनि motivating फर lots of- अस कन्टेन्ट क्रिएटर्स हामीलाई चाहिँ एकदमै खुसी लाग्छ कि द्याट वी आर अप्रिसिएटेड वी आर सिन जस्तो लाग्छ होइन अनि आज यो अवार्ड सेरेमोनी एन्ड एभ्रिथिङ वाज रियली फन टु सी लाइक हुन्छ नि पिपल with different side of the creativity and different type of content and it was really good and I like to thank Uptrendy हामी creatorsहरूलाई platform दिएकोमा and always supporting us bringing us lots of collaborations so yeah Okay. So as you mentioned that you are a singer, you know. So Mhm. apart from singing, what excites you more? Maybe as a hobby. apart from singing what excites me more I don't Is know there I'm a any- lazy person I like to sit and like हुन्छ नि त्यो पानी पर्दा बेला झन् स्पेसली नेटफ्लिक्स हेरेर सुतेर that excites me a lot because I don't get to rest a lot. Okay. यताबाट उता Yeah, I'm working on a couple of songs and I'm working on music video. Also, I'm collaborating with international producers and artists as well. I'm very excited about that. Only time lagirako cha and busy with that as well. So yeah, my songs are about to release pretty soon, Okay. maybe. Yeah, we'll be expecting some good one to come for sure, right? Yeah. We are like excited to hear a Thank great song for you from you. Thank Yeah, you. so best wishes for your future and Thank thank you you so so much much. for engaging here. Thank you so much for the Alright, yeah, pictures. thank Such you. a nice meeting you. Yeah, it was nice. Okay, meeting thank you you. guys. Bye. Okay. Okay, firstly, hi guys. How are you doing? We're doing well. Did you enjoy it? Yeah, I just enjoyed Mhm. a lot. All right. So, firstly, shall we get your introduction one by one? Sure. My name is Grace, and I'm a content creator. Okay. And what about you? And I'm Sugam Karmachari, and I'm a freelance model and a student mainly. All right. So, हामी जस्तो हुन्छ नि युथहरूलाई अब वी आर लाइक इमर्जिङ नि त अहिलेको हुन्छ नि कन्टेन्ट क्रिएसनमा भनौँ अर मिडिया इन्डस्ट्रीमा सो वाइ इज दिस काइन्ड अफ इभेन्ट इम्पोर्टेन्ट टु अस वाट डु यु फिल I think it's important because it sheds light on like the upcoming influencers, the new, the micro influencers, the mini influencers. It gives them a platform to shine through. So I think it's really important for exposure. Okay. And what about you? And I guess that it motivates all the influencers to perform even better, so that they could shine among the others. I guess, yeah. All right. So one question, Haida. It's like a fun question. So what are the 3 makeup products that you cannot go without? Eyeliner, mascara, and blush. For Okay. sure. All right. So for I- you, I don't use makeup products. yeah, that is why I was about to switch the question okay, immediately. Haida, so what is that one fashion trend that you are highly obsessed about? Fashion trend, by fashion trend you mean? Okay. Matlab, you are comfortable in like t-shirts, shirts, something like formals or something. Actually, swag I'm pants? comfortable with everything because I think I fit Oh. with everything. Yeah, that's because like really cool. Yeah. Alright, yeah, exactly. yeah, that's the thing because I think the main thing is your body. Mhm. You have to create the body that has to fit everything that you wear. Okay, so one last question for you. What is that one हुन्छ नि आफ्नो फिटनेसको राज के हो maybe your trend. Well, I don't really have a fitness secret or whatever. Mhm. I like, when I feel like, oh shit, like I need to get in shape, I Okay. need to work out. I normally do Lily Sabri's workout from like Okay. YouTube, like Yeah, just I got it. home-based workouts. Okay. Yeah, I don't go to the gym and stuff. No. Okay, so one last question for you. Would you rather choose an expensive bike or a cheap car? I would choose an expensive bike, of course. Okay. Yeah, Which I'm a bike one? lover. I would choose an BMW S1000 RR. Uh-huh. That's my dream bike. Okay, Yeah. that's really cool, and I know that you'll for sure own it in the sure I future. will. I know that that you must, right? So thank you so much, guys, for engaging in this auspicious our interview, ma. Yeah, so enjoy the show again. Thank you. Thank you. Hi, Prima. How are you doing? I'm good. How are you? Yeah, I'm good as well. So, firstly, did you enjoy the show? Yes, of course. एकदमै रमाइलो भयो. I met my friends, of course. अनि सबैजनासँग content बनाउने because we are content creators. For sure. Yeah, videos यताउति सबै रमाइलो भयो.
So अहिले what are you engaged in आफ्नो upcoming projects or केमा काम भइरहेको छ? I'm a model as well, so मेरो modeling-को projects-हरु भइरहेको हुन्छ. Also, there are a few projects, अलि bigger projects coming up. That are like Jinx- confidential. Yeah, no, yeah. Jinx हुन्छ के so त्यही भएर भन्नु मिल्दैन. And other than that, yeah, content-को brand deals-हरु भनौँ. So For now. it's like better that you keep it confidential. Yes. Our audience are like, let them be. Yeah, they will see future ma, of course. Okay, so what are those makeup products? Like maybe 3 makeup products that you cannot go without. So as you are like a makeup influencer. as Yes, yes, I do makeup as well. Also, fun fact, I'm a makeup artist. well. Funny. Okay, nice. I don't work as a makeup artist, but still I am. And for me, tinta makeup products that I cannot live without is mascara. Okay. It's like I really need to have those like long lashes. Game like changer. Yes, yes, exactly. Game changer. Mascara, and lipstick, and blush. Alright. By the way, your And I'm good to makeup is looking Thank on point. you. Thank you so Even much. though we are at the end of the event, Yeah. and still your Yeah, makeup is मेरो looking on फ्रेन्डले point. त्यही सोध्दै थियो ओ माई गड तिम्रो लिपस्टिक अझसम्म गएको छैन भनेर अनि आई हेभ नट इभन डिड द रिटच क्या Okay. Okay, so That shows maybe I'm a good makeup artist as well. Yeah, that's a compliment. Thank you I so know. much. You look pretty as well. You too. So, as you are also a fashion influencer, Yes. so what is that one fashion trend that you are obsessed with? मेरो go to style and something like I think long lasting हुन्छ पछिसम्म पनि it will never fade away वाला चाहिँ मलाई लाग्छ old money style. Okay. I love एकदमै न्यूट्रल कलर्स अनि सिम्प्लिसिटी सिम्पल लुगा बट या एलिगेन्ट आई रियली लभ ड्रेसेस लङ ड्रेसेस एज यु क्यान सी आज पनि आम नट वेयरिङ अ ड्रेस बट काइन्ड अफ सो या लङ ड्रेसेस एकदमै सिम्पल न्यूट्रल कलर्स आई रियली प्रिफर द्याट काइन्ड अफ फ्यासन अनि विच विल बी लाइक पछिसम्म पनि चल्छ नै जस्तो लाग्छ सो द्याट्स द ट्रेन्ड आई फलो Okay, yeah, that's amazing. So, one last either. So, that's your personal question. So, let's see either. So, what is that one personality in a man that is like a big no for you, which triggers you the most? What is that one factor? So, I am a very kind person and मलाई चाहिँ I always look for someone who is humble and nice and especially if you go out and even like date I've never been to date but still like dateहरुमा गए पनि बाहिर गए पनि त्यो हुन्छ नि एउटा gesture to the people who are giving the services and it shows me what kind of man is that so for me kindness is something I really look for and yeah rude behavior is a big no. No. Boys, take care of that. Please, don't behave badly to anyone. Do not disappoint this pretty girl. Future Maya. So thank you so much for being here. Thank you for having me. All right. So thank you and enjoy the show. Yeah. Hello. Hello. How are you? Did you enjoy? एकदमै नै So हाम्रो यो creator honors चाहिँ हुन्छ नि अब आफूलाई कस्तो लाग्यो अनि why is it important for you? सो मलाई एज अ क्रिएटर चाहिँ मलाई क्रिएटर अनर चाहिँ किन इम्पोर्टेन्ट लागेको चाहिँ मैले चाहिँ यहाँ अब मैले कहिले नदेखेको क्रिएटरहरू भेटेँ फर्स्टली त होइन अनि मैले एकदमै अब मैले चाहिँ अब म एज अ क्रिएटर पनि म धेरै कन्टेन्ट क्रिएटरहरूसँग चाहिँ साथीहरू त्यस्तो इन्गेज त्यस्तो इन्भल्भ भएको छैन तर यस्तो क्रिएटर अनर चाहिँ इभेन्टहरू गर्दाखेरि चाहिँ अलिकति म चाहिँ अझै कन्टेन्ट क्रिएटर को छ कुन कुन फिल्डमा को छ भनेर थाहा हुन्छ अनि त्यसले गर्दाखेरि इन्टरेक्सनहरू चाहिँ अझै बढ्छ प्लेटफर्म फर नेटवर्किङ नेटवर्किङको लागि चाहिँ अलराइट सो आफ्नो कन्टेन्ट क्रिएसनमा चाहिँ के कस्तो फिल्डहरूमा चाहिँ इन्गेज हुनुहुन्छ अहिले सो म चाहिँ मोस्टली लाइफस्टाइल फिल्डमा धेरै इन्भल्भ छु अनि म चाहिँ मैले धेरै नै कन्टेन्ट बनाउँछु चाहिँ लाइफस्टाइल र फुडवाला बनाउँछु फुडी भन्नाले नै म धेरै लाइफस्टाइल बनाउँछु अनि लाइफस्टाइलमा फुड आइहाल्छ सो हुन्छ नि इफ नट लाइफस्टाइल एन्ड फुड इफ त्यो कुरालाई साइडमा अपार्ट फ्रम दिज भने चाहिँ वाट वुड यु हुन्छ नि आफ्नो स्विच गर्नु पऱ्यो भने चाहिँ कुन प्रोफेसनतिर जानुहुन्छ त म त स्विच गर्दैन थियो होला इन केस सिचुएसनमा लाग्दैन किनकि मलाई चाहिँ एज अ पर्सन मलाई चाहिँ कस्तो लाग्छ भने चाहिँ म जस्तो छु जे छु म त्यही छु अनि मलाई त्यही रमाइलो लाग्छ अनि म जे गर्छु त्यही नै राम्रो भइरहेको छ मलाई अरू चाहिँ त्यस्तो धेरै हुन सक्ला फिट चाहिँ होइन तर म चाहिँ मोस्टली लाइफस्टाइल गरिराख्नु भएको भने चाहिँ म चाहिँ त्यही नैमै फिट छु जस्तो फिल हुन्छ मलाई चाहिँ अनि अब लाइफस्टाइलको कन्टेन्ट्सहरू क्रिएट गर्दै गर्दा चाहिँ अडियन्सको रेस्पोन्स कस्तो आउँछ
अहिलेसम्म चाहिँ एकदमै राम्रो पोजिटिभ रेस्पोन्स छ भनेर भन्छु अभियसली नेगेटिभ रेस्पोन्स हुन्छ नै होइन तर त्योभन्दा बेसी चाहिँ पोजिटिभ रेस्पोन्सहरू छ भनेर फिल गर्छु किनकि मैले चाहिँ के फिल गरेको छ चाहिँ एभ्री टाइम मैले कन्टेन्ट पोस्ट गर्दाखेरि ब्रान्ड कोल्याब होस् आफ्नो कन्टेन्ट होस् जे पोस्ट गर्दाखेरि पनि जहिले पनि कसै न कसैको चाहिँ मेसेज आउँछ कि अब यो कसरी गर्नुभयो यो के हो यो कस्तो हो भनेर त्यो चाहिँ सोधिरहेको हुन्छ अनि एज अ कन्टेन्ट क्रिएटर म प्रोफेसनली त म त्यो कुरामा अब राम्रो छैन होला तर कन्टेन्ट क्रिएटर अनुसार चाहिँ मैले जे बुझाएको छु त्यो अनुसार चाहिँ मैले उनीहरूलाई प्रिफर चाहिँ दिइरहेको छु सो अहिले कुनै अपकमिङ प्रोजेक्ट्सहरू आउँदैछ आफ्नो जुन चाहिँ अडियन्सलाई थाहा पाउनु एकदम जरुरी छ है दे सुड बी एक्साइटिङ अबाउट दिस त्यस्तो अपकमिङ प्रोजेक्ट मेरो त कति आइरहेको हुन्छ होइन अनि त्यस्तो एकदमै अलिकति हिट गर्ने आफ्नो करियरलाई नै पिक पोइन्टमा लग्ने खालको कुनै अहिले प्रेजेन्ट मोमेन्ट म त मेरो सबै प्रोजेक्टलाई मेरो करियरलाई हिट गर्ने खालकोले लिन्छु त्यसैले मलाई चाहिँ अब यस्तो यसको चाहिँ यस्तो आइरहेको छ भन्ने चाहिँ म सोच्दिनँ तर मैले जे गरेको छु सबैले मेरो करियरलाई चाहिँ हिट गर्छ जस्तो लाग्छ मलाई चाहिँ Alright, so it was really nice getting to know more about you and आफ्नो हुन्छ नि आफूले के गर्दै हुनुहुन्छ त्यसको बारेमा अलिकति खुलाइदिनु भयो सो थ्याङ्क यू सो मच Thank you so much. Our audiences are always there to love you त्यो त आफ्नो कुराले पनि अलिकति गेस त गरि नै रहेको छु Alright, so thank you so much for being